السلام عليكم معشر لي فارما. اليوم حبيت نهضر على لاجون تاع لاكال. بغاف راح نهضر كيما نقولوا غير اون بريف، مش راح نهضر على كلش، جوست بور فوز انكوراجي باش تروحوا تريفيزيو. سينو لو كان نهضر على كلشي صافا بخوندخ 2 heures دو طون و 2 heures دو طون جو بونس تروحوا تسمعوا لونغوجسترمون تاع مدام مسق الله خير، هي اللي راهي كيما نقولوا كومبيتون في الدومين تاعها. المهم لي زكاريان بلوتو لاكار، الارثروبود اللي سببها نعيطلوهم لي زكاريان. لي زكاريان هو لاجون تاع لاكار. طري بيان، لاكاريان واش معناتها اكاريان؟ صافي دير باللي عنده 8 بات، داكور، سي ان اوكتوبود، داكور. en général c'est les chélicérates. Les chélicérates c'est des porteurs de chélicères. كاين un autre genre les antennates، مش حنهضروا عليهم هذه المره. les antennates فيهم 6 بات. هنايا في الكيليسيرات بلوتو سي عندك 8 بات، ça veut dire 4 paires de pattes. وهنا عندك 3 paires de pattes، ça veut dire 6 pattes، ça veut dire hexapode. هنايا اوكتوبود، هنا اوكتوبود لاجون دو لاكال هو اللي راه هامنا اليوم. Généralement, les acariens se sont adaptés à la vie parasitaire, corps globuleux non segmenté formé d'une seule masse. عنده le dos théro bombé ou la face ventrale aplatie. ما عنده ni les ailes ni les antennes. Très bien. Vite fait, عندهم une grande tendance au parasitisme, d'accord. Voilà. واش تاني؟ Ce sont des acariens hématophages, d'accord, des tiques qui restent fixés plus ou moins longtemps sur la peau. Bref, مش حنهضر على les insectes métaboles les insectes hémétaboles اللي ما فهمهاش يقول لي فاهمها له في ان كومونتير ولا. المهم شغل هي ديجا في الكور قالتلنا شغل سي جوست بور فو كولتور جينيرال، ما تهمناش بزاف. حنا نحوسوا على كاع لو دياغنوستيك تاعها لو تريتمون تاعها كيفاش تجي وعلاش تجي، است كونطاميني بزاف ناس ولا لا. المهم تمام هذا مازال البروشين فوا ان نهضروا عليهم. كيما قلنا لي زكاريان اللي فيهم لي ساركوبت هادو cuticole se nourrit au début de peau et se loge sous la peau agent à l'agar. ونلقاو دو كوتي نلقاو ديمودكس فوليكولوريوم، هذا ستانا كاريان فيرميفوم. رول باثوجين با ايتابلي، مازال ما قاولوش، جوستومون مش رايحين ابورديوه في الكور تاعنا، d'accord. Sa présence peut favoriser le développement de l'acné juvénile. Très bien. Voilà. Le rôle pathogène des arthropodes, c'est le fait d'être un hôte intermédiaire, d'accord. Très bien. Donc راح directement للنقال. بوف راح نهضر على النيسيسير تاع النيسيسير. حنايا انا نبدا صح. Ce sont des ectoparasites, d'accord, ça veut dire راح يسبونا une ectoparasitose périgioneuse contagieuse. هذا واش تشوفوا bien comme il faut. Périgioneuse contagieuse dû à un acarien cuticole, d'accord. Sarcopte, scabie ou hominis. واش الحاجه اللي تفافوريزي لاباريسيون تاع هاد لاجون؟ لا بروميسكويتي، لي كونديسيون سوسيال ديفافورابل و لو مونك ديجيين. plusieurs formes cliniques. هنا راح نابورديو بوكو بلوس. هذا عندك une gale ordinaire, une gale du nourrisson, une gale du personne âgée. هنايا l'apparition تاع les symptômes ça se diffère d'un sujet à un autre. L'ordinaire تبان في بلاصه، nourrisson تبان في une autre، و personne âgée de même. d'accord. البيرسون âgée تاع l'immunodéprimé نعيطوا لها لا غال هيبركيراتوزيك، ولا دوك نحكوا لها يعيطوا لها لا غال نورفيجيان. Très bien.
انا واش عجبني هنايا في لا مورفولوجي، مش راح نحكي على كل شيء، سي هافو دو سويف باسكو علاه جينيرالمون لا بارازيتو بريسك حفاظها شغل سي فري كاين دي زاستيوس باش تشد بهم سينو ما Acaria microscopique de forme globuleuse, dos épine, soit orienté vers l'arrière. Parasite ne peut pas se retourner en sens opposé, mais كما قلنا مادام سقطها في الكل اذا راح ما يقدرش يرجع، ما يقدرش يدير مشاريع شغل يتبلوكا. اذا دار مشاريع كيما نقولوا يتقلب وباي باي، ما كاش كيفاش يدير مشاريع. Très bien. Adulte octopode derrière, deux pentes antérieures vers l'avant et deux pentes postérieures vers l'arrière. Très bien. Voilà. La différence هنايا les mâles وحدهم و les femelles وحدهم. Les mâles واش عندهم 3 paires de pattes, portent des ventouses ou ambulacres. Je pense que هذا les trucs on les a abordés في التي تاعنا. Juste ça معليش pour réviser. هنايا في المال عنده l'avant dernière تاعو porte une longue soie. l'avant dernière part هذه porte une longue soie. je sais pas est-ce que راهي باينه شغل جايه شغل هذو كاع نورمال، ومن بعد الاخرى تجي شويه طويله. الفيميل عندها لي دو بريميير بات تاعها porte des ventouses و دي كروشي راكم تشوفوا كيما تشوفوا هنايا. دو دانيير بير بورت دي سوا لونغ كيما راكم تشوفوا، ماشي كيما هذه السوا قصيره ومن بعد هنا طويله كيما راكم تشوفوا ولا مخلطه. هنا كيما راكم تشوفوا ها تجي هاك مع بعض. داكور très bien. Larve et nymphe émalo mais plus petite. ايوه واش نهضروا لاكوبلمون تاعهم يصرى على سيرفاس دو لا بو، جينيرالمون يعيشوا على سيرفاس كيف يتغذاو على لي ديبري ايبيديرميك تاعنا. فوالا كيما نقولوا نحكيو على لا غاريد سيونيك اللي يديروها باش كي راح يكروزيو، مي جينيرالمون ما تبانش سورتو بور لي زاج. بورفيف هذه جو بونس حكينا عليها بزاف. لارف من بعد ناف من بعد ادولت vers le 20e jour. Voilà, le cycle تعاود le cycle il dure 2 à 3 semaines en général. واش تشفاو ثاني في لاكال il est très très contagieux. هذا لاجون تاعنا il est très contagieux شغل يا ودي ما. المهم راح نهضر عليها دوك نهضر عليها. لو مود دو ترانسميسيون عندك soit par contact direct, soit indirect, soit par infection sexuellement transmissible. le contact direct كيفاش يصرى soit par caresse ولا مش عارفه تعلق واحد صاحبك ولد فاميلتك مانيش عارفه انايا. un contact intime. indirect لي زوبجي دو تواليت تمس حاجه بعد يمسها، ترقد في المطرح تاع واحد كونتاميني، تلبس حوايجو سي سا اون جينيرال. فوالا لانفيكسيون سيكشوال ترانسميسيبل كي راهي باينه سي اونتر لي كوبل جينيرالمون نوزوكوميال في الليل. تري بيان. جوستومون انا علاه ديريكتومون لو فات دو بول لي مدلك لو مود دو كونتاميناسيون كيف ça veut dire ça va te donner le réflexe à penser بلي شغل إذا توجد واحد راح توجي plusieurs personnes. d'accord شغل directement on va faire une enquête. إذا جاني واحد كونتاميني سقسي لا فامي تاعو tu vois شغل باينه بلي إذا جاني راجل نقولوا اسك تي ماري سا veut dire هنايا راح نخمم بلي لا فامي تاعو elle est atteinte. d'accord recherche la source de contamination لازم نشوفو باسكو على قادر تداويه لو فات تداويه بصح لا سورس شغل تجي باسكو على هذيك لاجون تاع لاكال كيما يقولك يجي سورفيان بار ايبيديمي، ما يجي زعما الواحد ولا زوج، يجي يقيس ما شابه يقيس 60 واحد 70 واحد على ضربه باسكو على هذا يسلم على هذا يخمس مع هذا اكسيتيرا. والله يبارك حنا لي زالجيريان مع النظافه ما شاء الله. المهم
sujet contaminant dès la troisième semaine après la contamination. بالعربية le sujet هذا كي يبدا يحك c'est déjà il est contaminant, tu vois, genre c'est bon déjà هنايا راه توشاك وكذا. دوكا نبداو نهضروا على لا كلينيك. جو ميكسكوز راني نخسر بيسك كيما نقولوا ما الله غالب ما كاش كيفاش نطولوا اكثر من هكا. لا غال اوردينير غال كومون دو لادولت دو لادولت et le grand enfant. عندك une forme typique classique, incubation silencieuse قلنا 3 semaines en général. وين تا la période d'incubation تنقص إذا كانت réinfestation. Ça veut dire à toute fois كما نقولوا نلقى هذاك le personnage ولا la personne اللي كانت contaminée بالغال. À chaque fois ça favorise la diminution de la période d'incubation. Très bien. Pluie intense continue à recrudescence et prédominance nocturne. يعني انت تحك mais beaucoup plus في الليل. Ça va même empêcher à dormir. Les espaces interdigitaux des mains, les faces antérieures des poignets, au sein mamelon, aréole mammaire chez la femme, région génitale, organes génitaux externes de l'homme, chantre scabule, flaverche. Il peut y avoir des extensions vers les aisselles, les coups, les flancs, les hanches, les ceintures, les plis abdominaux, fessiers et face interne, même des cuisses. Ça, mais généralement, il y a le visage, ou le dos, ou le cou, ou la paume des mains, ou la plante des pieds, habituellement épargnée. Donc, je vous avertis, donc, concentrez-vous. Par exemple, donc نحكيو على غال اوردينار. دوكا كي نروحو لا تاع لونفون نلقاو في لا بلونت دي بي. vous voyez شغل هنايا il faut faire attention. بار كونتر عند الطفل الصغير لا مان كاع خاطيه، ماشي تشوف طفل صغير ما عندوش لا مان لا كاع تجي في العمى نو. هنايا il faut faire vraiment attention. هنا صاير بوكو بليس وين سي لو بارازيتولوج ولا اللي يدير لك لي زاناليز هو اللي شغل كي يجي طفل صغير لازم il faut faire la différence les sujets âgés ماشي كيف مع un nourrisson etc. طيب الكور تاع الروسي الله يبارك عطاهولنا معوج ما عليناش. لا كلينيك راه قال تاع نوريسون اجيتي تشوفوه يبكي على الوقت وما يرقدش بزاف. لي ليزيون فيسيكولار سوفون سور انفيكتي. بلونتا كيما قلنا في لا بلونت دي بيي. talon surtout caractéristique. Ça favorise justement la clinique. Généralement c'est la clinique qui donne le diagnostic. ما تقدرش تعرف. d'accord, c'est la mise en évidence تاع العقال هي اللي ما عندناش. كي تروح للبيولوجي ولا ما تلقى والو. Palmer épargne habituellement les doigts. Les aisselles, nodules scabeux périauxiliaires, ombiliques et fesses, extension au bras, poitrine, cuisse. Le prélèvement il est difficile à réaliser. Diagnostic repose souvent sur la clinique et la notion de comptage familial. Je sais pas, هنا باش نفكركم juste pour approfondir المعلومات تاعكم. لا تشوفوا هنايا رزق الله كانت تمسخر معنا وقالت لنا بلي لي ريزيدون تاوعي ما دكتور رزق الله جو ميكسكوز كانت تقول لنا بلي لي زون تاوعي كنقول لهم فوالا فو فات الاخر يعني تجبدوا من عند الطفل الصغير. يقولوها لا وسيدوا له وما كاش كيفاش. هي تقول لهم تجبدوا فوميو تجبدوا ولا جو بونس شي با اسكو تشفاولها ولا ما تشفاولهاش. رزق الله هنايا ضحكتنا درا هذا الجو. ثاني نروحو ديريكتومون حكينا على لاكال الاخر. فوالا والله ما على بالي كيفاش راهم اورغانيزي هذا Très bien.
دوكا نبازيو بوكو بلوس على لا كلينيك اوردينير كيفاش تجي ولا قال لا قال شي لونفون كيفاش يجي، ومن بعد باش نهضروا بوكو بلوس على لاجي ونتفكروكم كيفاش يسموها. لا قال اوردينير اللي يجي عند لادولت ولا لونفون، نلقاو ان سيون سكابيو، vésicule perlée, chancre au nom du scabio chez l'homme, verge, lésion au niveau des mamelons aéromammaires chez la femme. Très bien. Généralement, les sillons cutanés ou la galerie, c'est pathognomique. C'est généralement rarement retrouvé. D'accord. Généralement, entre les doigts et sur la face intérieure des poignets. Très bien. كملنا مع لو سيون. نروحو لي فيسيكول بيرلي، petite élevure translucide transparente, c'est surtout au niveau des espaces interdigitaux, d'accord, la face latérale des doigts. Voilà le chancre scabieux باين. Justement c'est beaucoup plus fréquent les régions génitales de l'homme, la verge. Très bien. On passe directement le nourrisson qui est au niveau de la plante du pied. Je sais pas, est-ce que vous voyez ici? كملنا تاع النوريسون، درنا دوكا على لاجون تاع لونفون ولا ادولت، هاي تاع النوريسون. ودوكا رانا في السوجي اجي في ليمينو ديبريمي. انا سي سا كي ما اتيري بوكو بلوس، شغل سي ان بو délicat. Sujet âgé immunodéprimé affaibli par le VIH ou les corticoïdes, il est plus souvent discret, voire absent. Il faut longtemps inaperçu. D'accord. Cette forme coûteuse ou hyperkératosique norvégienne qui m'a les lésions peuvent se généraliser à toute la surface cutanée, le visage, le dos, le cou, la paume des mains, la plante des pieds, cuir chevelu, les ongles. Là c'est un peu de tout. Généralement اللي كنشوفو في الساعة مقبيلات في l'enfant ou l'adulte قلنا باللي le cou الاخر le cou, le visage ou le dos نورمالمون هادو ما نلقاوهمش، من هنايا مخلطة شغل. Justement, le sujet âgé il est déprimé. Même le traitement théo il est difficile. Donc on a droit à traitement. C'est pas pareil par rapport aux autres. Voilà, la gale à la fin, elle ne guérit pas spontanément. D'accord. Le purée persiste quelques jours, 8 à 15 jours après le traitement. Il y a une lésion de grattage, irritation par traitement, eczéma de contact. La gale peut se comprimer en eczéma secondaire à la gale ou à son traitement. Ça veut dire soit la gale, soit le traitement de la gale, l'air de une eczéma, infection cutanée impédique ou référence, une infection des lésions de grattage nécessaire de traiter ces infections. Le diagnostic. La gale fortement suspectée devant les symptômes. La gale fortement suspectée devant les symptômes. Ça c'est même les symptômes. Puis intense continue avec l'évidence prédominance nocturne dans l'ALEHA. Il dit par des épidémies collectives. D'accord. Très bien. Le diagnostic il est affirmé par la mise en évidence de la carrière. C'est la biologie, pas de signe biologique. Soit science scabieuse, soit les vésicules périèdes dans l'ALEHA, soit les lésions autour de mamelon, chancre scabieux dans l'allée. C'est ça. Le diagnostic biologique, le prélèvement est très contagieux. C'est ma faut prendre ses précautions. كيما قالت لنا مدام الله il faut gratter jusqu'au sang. Ça veut dire que gratter غير شويه قادر ما تطيحش في لا كارير نتاعك. داكور. il faut gratter jusqu'au sang حتى يسيل الدم. جوستومون علاه قالت لنا الطفل الدراري الصغار ما يحبوش لي ريزيدغ تاعي يغراتيوها. لو تريتمون هذا واش حبيت نهضر. لو تريتمون يا جماعه تريتمون مالاد اي سون انتوراج او ميم طون. داكور. دونك ها عندك التريتمون تاع لاكال. انا تريتمون عجبني سانسيرمون. نتريتيو لو مالاد و لونطوراج تاعو. صافي دير كي نديرو لونكيت تاعنا نتريتيوهم ماشي غير هكاك. داكور.
le mode d'emploi des médicaments, c'est varié en fonction d'âge, l'effet indésirable ou les contre-indications, ça dépend du sujet. Mais généralement, la gamme commune, l'enfant ou l'ordinaire, l'adulte, traitement local ou traitement oral. Il y a un seul cas isolé de gamme. Généralement, le traitement il se fait par voie locale, c'est le plus souvent. d'accord. اذا كان اون كوليكتيفيتي جاني انا مثلا 30 واحد 40 واحد لوبيتال ما كاش كيفاش ندير لهم ان تريتمون لوكال جينيرالمون ديريكتومون ان تريتمون اورال d'accord. C'est en fonction de la facilité d'emploi ou le nombre de personnes important justement. Il est une gale coûteuse généralement il y a beaucoup plus chez les sujets âgés. Traitement péros associé d'un traitement local, ça veut dire péros oral ou ديلهم local شفاولها مليح وماشي غير هذه une deuxième dose de traitement ou par traitement local peuvent être nécessaires. Ça veut dire تعاود la dose de traitement تعاودها une deuxième fois ولا تعاود un traitement local une autre fois, d'accord. La gale surinfectée ou la eczématisée, justement il faut y avoir un antibiotique ou la dermocorticoïde fin des indications تاعك. Je pense que maintenant la vidéo تاعنا. Sinon le traitement local عندك البنزوات de benzyle spécifique le plus utilisé. أنا sincèrement أنا هذا ما شغل ça m'intéresse pas. اللي حاب يقراها يقراها. J'espère نكون عاونتكم باللي قدرت. Je sais bien باللي le cours ça nécessite pas une explication mais justement pour vous encourager على بالي رانا في période واحد ما حاب يقرا مي بصح نكرهو كيما هكا ما نقراوش كامل. المهم بونكو ربي يقدركم ليكيب اللي يقدر يقرا صفحه اللي يقدر كيما نقولوا حنايا ماهيش نافعه لنا مي اون في دو نوتر ميو. ربي يقدركم بونكو ربي معكم ناس بليده. ريحوا في دياركم يا جماعه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.